Is mise Claudia Winkleman, is fàilte gu Na Traidearan Ainmeil. Tha dusan dhaoine ainmeil air tighinn còmhla airson duais a bhuannachadh. Ach nam measg, bidh triùir traidear a' feuchainn am murt agus an airgead a ghoid. Is mise Taylor Swift, no Ophelia. Chan eil airgead sam bith agam ann an Ronaldo. 'S e Steve an t-ainm a th' orm, agus tha mi deiseil airson sabaid Ender Dragon agus muc zombie. Steve, cha bhi mucan zombie no Ender Dragon againn. 'S e Na Traidearan Ainmeil a tha seo, cuimhnich? Oh, yeah. Tha mi deiseil airson sin cuideachd. Mise Galinda, ach bidh sibh uile eòlach orm co-dhiù, Tostos. Madainn mhath, a dhaoine ainmeil. Tha mi toilichte a ràdh gur e seo an t-àm airson na traidearan a thaghadh. Dùin ur sùilean. Is mise SpongeBob SquarePants, ach chan eil mi airson a bhith nam thraidear. Fosgail ur sùilean. Sin sibh uile a-nise. Seo dùbhlan a h-aon. Feumaidh sibh streap cho luath 's as urrainn dhuibh, suas dhan mhullach is air ais sìos. Tòisich! Tha seo cho doirbh! Wingardium Leviosa! Giobraich e! Tha e cho furasta ri swish agus flick. Wow, 's math a rinn sibh. Bhuannaich sibh 6,000 not. A-nis tha mise a' dol a ghabhail na grèine. Fàilte air ais dhan bhòrd chruinn, a h-uile duine. Tha am bòrd fosgailte airson corraidhean a ghabhail. Fhèin agus Taylor a' smaoineachadh, tha coltas neònach air Ronaldo. Hey! Hermione, chan eil thusa mòran a ràdh, agus tha an-còmhnaidh làn beachdan. Tha mi fhathast ag obrachadh a-mach carson a tha esan an seo. Chan e character ceart a th' ann, 's e dìreach brain rot. Tha ise. Mo leisgeul, Steve, tha ainm agam. Hey, is mise Zoe, agus bidh sibh uile eòlach orm bho K-pop Demon Hunters. Dè bha thu airson a ràdh, Steve? Oh, is mise Monkey D. Luffy, agus tha mise a' dol a bhith rìgh de na Pirates, agus tha mi a' dol a bhuannachadh Na Traidearan Ainmeil. Sin an ùine agad airson cabadaich seachad. 'S e an t-àm a th' ann airson rudeigin a dhèanamh. An toiseach, Elphaba, innis dhuinn cò thagh thu. Duilich, Hermione. Steve. Tralalero. Tralala. Hermione. Tha mi duilich, Ronaldo. Tha mi cho duilich, Hermione. Zoe. Duilich, Zoe. Ronaldo, tha coltas ro chiontach ort. SpongeBob. No. Oh, bha mi a' smaointinn gur e na daoine as fheàrr leam. Okay, SpongeBob. Tralala, tralala, cò bha thusa a' bhòtadh? Hermione. Tha na bhòtaichean as motha aig Hermione. Thig thu suas. Ùine agam an seo air a bhith spòrsail, ach tha mi duilich, 's e duine dìolsach a th' annam. A bheil sibh ag aontachadh?